Merhaba sevgili mutfak dostları. Bugün sizlerle soğuk kış aylarında şifalı bir ilaç şurup yapacağız. Malum soğuk kış aylarında çocuklarımızın zaten pandemiden dolayı bağışıklık sistemleri güçsüzleşmişti evde oturmaktan. Dışarı çıkınca hepsinde burun akıntısı ve öksürük başladı. Hemen öksürük kesici bir şurup yapalım. Kara turpumuz var bir tane. Çok iyi yıkadım. Böyle altını üstünü iyicene yıkayın. Şuradan şapka şeklinde olan kısımdan kapak yapmak amacıyla şöyle kesiyoruz. Şöyle açtık. Sivri bir kaşığım var benim. Bıçakla çok kolay olmuyor. Sert olduğu için. Biraz bıçakları yer yaparak kendinize şöyle bu şekilde sivri bir kaşığımla oyuyorum. Şöyle bıçakla yer yapabilirsiniz kendinize. Ondan sonra oyabilirsiniz. Önemli olan hızlı yapıp da içini nasıl olsa oyacağım önemli değil demeyin. Önemli olan zarar vermeden dış kabuğuna değirmeden oyabilmek. Biraz daha tam şu alt tarafına değdirmeden, delmeden yapmamız gerekiyor. Tam oraya yaklaştığımız zaman bırakmalıyız. Şimdi turpumuzu şöyle güzelce oyduk. Bakın içini doldurabilmemiz için. Dar bir bardak olması gerekiyor. Turpum küçük. Su bardağın içine düşer. Kesinlikle şöyle sıkması lazım. İlk yerleştirdiğimiz zaman. Daha sonra içine bal oturttuğumuz zaman kendi suyunu da saldığı zaman direkt içine çökmemesi için dar olması gerekiyor. Şimdi balımızı alalım. Balımızın miktarı turpumuzun kapasitesine göre çok taşmaması için alabileceği kadar, yani şöyle bir parmak kadar boşluk bırakmalıyız turpumuzun ağız kısmında. Biraz daha katmak istiyorum. 2,5 tatlı kaşığı alır. Evet, çok güzel. Çok güzel oldu. Turpumuzun şapkasını, kapağını kapatıyoruz. Şöyle. Hava almaması için gayet güzel. Evet. Şimdi 8 saat durması gerekiyor. Bazen turpun alt tarafından damla damla akarak bardağı dolduruyor. Bazen de hiçbir şekilde akmıyor. Açtığımız zaman içi sulanmış oluyor. İkisi de aynı şey, hiç fark etmez. Ama kesinlikle siz turpun alt tarafını delmeyin. O kendisi zaten kendi kendine yol bulup akıyor. Yumuşattığı için içini bal. 8 saatin sonunda burada bir sıvımız olacak, şurubumuz ya da turbumuzun içinde olacak. Aç karnına sabah, öğle, akşam birer yemek kaşığı rahatlıkla, güvenle çocuklarımıza verebiliriz. Boğazı ve akciğerleri yumuşatıyor ve rahatlatıyor. Ben olduktan sonra da size göstermek istiyorum. O zamana kadar hoşça kalın. Yeniden merhaba. Gördüğünüz gibi kara turp şurubumuz hazır. Bahsetmiş olduğum gibi turpumuz yumuşadı. Bardağın içine girmeye başladı. Kapağını açalım. Bakın nasıl sulandı. Özünü sal. Biraz da içine akmaya başlamış. Şimdi bunu böyle dökeceğiz. Bakın tamamen balın yoğun kıvamı kalmadı. Turp suyunu salmış. Şöyle. İşte şurubumuz hazır. Böyle birer kaşık içireceğiz aç karnına.
Denemenizi tavsiye ederim. İnşallah şifa olur.